Sangrong salo khoroktham kwtal EM ni kwthar achukthaio achugwi swmai tangkha Tiprasa hamkraini bagwi samung khainai hwnwi. O pandao borokno lamsokha joto MLA tei joto kwcham EM tongnai, MDC tongnairok. Nai naidi norok chini mangpilini bisingo. Kot Kaitorni mungwi swmai tangwi sajago. Kha kwrak khai poito narwgwi swmai tangwi sajago. Ang Bharatni elembakni bisingtwi sajak kerongno poito kubui tei khorok bomwi sajago. Ang Bharatni phan kwplai tei kwthalaimungno khapang khulasa khlai horwi tongnai. Ano bokjak achukdam, Tripura sundok mulok baithang naikoljak hangkor kokchap nokni chariphang adom ok. Ang Mwchang Runiel Debbarma, Tripura, Tiprasa mulok baithang naikoljak hangkor kokchapni chariphang adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao, raidatwi chongjak Bharatni elembakno borom tei poito narwgwi ano bokjak samungrokno kha bai khuk bai tangnai. Hambai. Mwchang Robindra Debbarma, Tripura, Tiprasa mulok baithang naikoljak hangkor kokchapni chariphang adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sao, raidatwi chongjak Bharatni elembakno borom tei poito narwgwi ano bokjak samungrokno kha bai khuk baino tangnai.